Ia, viia le Atua, tatou tatalo. Viia oe lo matou Atua, o matou ia i le ia i gagaifo faiva o lenei afiafi Tamā. Matou valaau le ia i lou agaga sae se i e fetalai pea i o matou loto, i matou agaga faamanuia le faalogo o le Atua lau fanau, le Alii e i lenei afiafi Tamā, agalelei i le agai atu le Atua o lau fanau i maota ma laoa le Alii e i lenei afiafi. Matou sauni matou te faalogo, le Alii e ala i lou fetalai mai le Alii. Foi ia te oe lou viiga ona o Iesu. Amene. Amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, gagaifo faiva o lenei afiafi, ia, e manatu le polokalame o le tatou maanai, manava o galuega, ia, e momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei afiafi. Ia, e le galo lava le faatalofa i lenei afiafi, faatalofa atu Samoa le atunuu pele i le loto ma le agaga i lenei afiafi. Viia le Atua, e tonu o lo o manuia mai lo tatou aiga o le Faatuatua i lenei afiafi. Ia le gata foi lea, ia o auauna totofi a le Atua i so o se tovine, i so o se fatafaitaulaga. Ia, viia le Atua, talitonu o lo o manuia mai tatou e ala i le tausiga alofa o le Atua i lenei afiafi. Ia, e le galo foi le faatalofa i lenei afiafi Maota ma Laoa i le tapuaiga mau nai o tatou tuaa hao sinasina. Tonu lava la outou tatalo o lo o manuia ai faiva o le paia o le aufaigaluega tofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, i so o se tovine. Ia viia le Atua, lagona lava i o matou tino la outou tatalo leoleoa i le Atua. Ua manuia ai ia tiute ma faiva e ala i le valaauina. Ia, viia le Atua, faatalofa atu foi i le aiga o le Faatuatua i lenei afiafi. Viia le Atua, galuega fai, tiute ma faiva a la outou valaauina, ua valaauina ai tatou i so o se valaauina, so o se tofiga, a, ua valaauina ai tatou, ia e auauna atu ai i le Atua, o tatou o vae ma lima, o le feau ma le galuega a le Atua. Viia le Atua i lau maimoa faafofoga mai Samoa, i lau sila mio mai i lenei afiafi i lau faasausauga i so o se tafa o lenei lalolagi po o lenei kelope, ia viia le Atua. Ia lea ua e silasila mai i luga upega tafailagi ma peau galugalu o le ea, ia o lo o ma faatasi atu lenei le laumua, auauna atu ai ia te oe e ala i le finagalo alofa o le Atua i lenei afiafi. Viia le Atua. Ia, o lo o ma faatasi atu ma le susuga faafeagaiga ia Reverend Mike, ia, aemaise foi le masiofo lalelei, ia, o lo o tapuai mai Maota ma Laoa, ia, aua foi le tiute ma faiva o lenei aso. Talofa lau susuga le Faatonu. Ia, malo le soifua manuia le susuga o le faafeagaiga, ia, lau susuga o le Taitai o le tatou manaia o le manava o galuega, faafeagaiga lenai, malo le soifua maua ma le lagi e mama i lenei vaega o le afiafi. Ia, aemaise foi ia tatou aiga mafuta mai luga o le tatou polokalame, e faafeiloai atu i le susuga i le faifeau Tiafau Siaosi Gray mai Melepone. Faafetai tele mo le upu a le Atua. A. Ia le Atua. A. Faafetai o le aso o le Alii. Amen. E le o se aso faigofie. Ia le Alii. Le aso o le Alii, o le aso pogisa, o le aso e sola le lavalava ai le toa. Toa. Amen. O le mataala, matatalo, sauniuni ma tapenapena. Ia le Alii. E le o toe mamao, ua faitotoa le toe afio mai o le Alii. Momoli atu le faafetai tele lau susuga i le faafeagaiga mo le upu folafola. Ia faamanuia le Atua foi i le feagai ma galuega o lenei afiafi. See atu le tatou faatalofa. Ia le Alii. Palepau mai le susuga i le faafeagaiga ia Tito Luaiva ma le faletua ia Talalelei. Ia, malo le soifua manuia lau susuga i le tai, tautai o le ala. Ia, talitonu foi o lo o manuia le feagai ma galuega o lenei aso. Ia faamanuia tele le Atua. Ia, tatou feiloai i se taimi. Ia, Amen. Ua oo foi le taimi e tatau ona fai aoga a. Ia, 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 maua se avanoa tatou feiloai ma lau susuga Pastor, ia, feiloai foi i le alofa ma le agalelei o le Alii. Tatou faasoa i le manuia o le Atua. Amen. Tatou faatalofa atu i le susuga ia J. Jimmy Peau Liamu, tai uso o le mafuta mai i le tautua ma le auaunaga i le tatou faasoa faaleagaga, faasoa manuia. Ia, o lo o tatou faipaaga i lea taimi ma lea taimi, aua lava le momoliina o le finagalo o le Atua, ia, i so o se maota ma so o se laoa. Ia, viia le Atua, manuia fuafuaga o totoe i lenei afiafi, Jay. Ia, manuia foi le tapenaga o le tatou polokalame i Aso Tofi taitasi, ia, pei ona i ai le tautua ma le auaunaga a le tatou auaunaga ma auauna a le Atua, ia maua se taimi tatou feiloai ma faasoa maualuga le viiga o le Atua. Ia o lea e soisoi mai le susuga i le faafeagaiga ia Tito Nai a ia ua talitonu la e lagona e le le susuga i le faafeagaiga ua loa foi aso e le i toe faia aoga ma vasega ma a. Ia, ia le Atua a. Alofa atu Pastor, ia tautuana le saogalemu o alo ma fanau, ia o le mamalu o si o tatou atunuu, ia ae talitonu lava o lo o tautoaluaina lau susuga i le mana o le Agaga Paia aemaise o le filemu o le Atua, ia e maua ai pea le onosai, leaga e le faigofie foi le pitolaau a le tauso a auauna, ia, o le, o le ola o le atunuu lea, a, o alo ma fanau, ia, aemaise lava so o se tulaga i luga o le ala. Ia, o se lapataiga foi lea mo tatou uma lava o lo o feoai i taavale se i tulou, o lo o faafoefoe lou sa i luga o le ala i lenei vaega o le afiafi. Ia, tautuana le saogalemu o oe ma lou aiga, aemaise foi o oe lava ia ia te oe, Tautuana lou telefoni, aua le faaaogaina lau telefoni, aemaise foi o Tulafono i luga o le auala. Ia, o mea uma na a le usitaia e tatou, ia, e ono tutupu ai ni faalavelave, ia, ma lamatia ai le soifua, ia, aemaise foi o le mamalu lautele o si o tatou atunuu. Ia viia lava le Atua. O le le isi faamanatu o le tatou soifua maloloina, a, tausi lelei lou soifua maloloina, e le gata i lea, Pastor, ai le fagu fualaau, a. E oo uma lava le inu fualaau, a lau susuga. Ei. Faapea na faataua, e oo uma le inu fualaau. E le faapea na inu fualaau. E mo le silafia e lau susuga, la la lua fetago faainu fualaau atu ma. Po fea se po fea o le pasi la e gaga ai le fagu fualaau o pasta. Ia, Ia le agai i foi le faifeau, ah, faapea foi, ia tautuana lou fualaau, ia, aemaise lava i tatou o lo o lapatai mai e alii ma tamaitai fomai, fualaau o le suka, fualaau o le gugu, se i tulou, fualaau so o se ituaiga gasegase. Koko maualuga, ah. Koko maualuga, ia, tautuana usitaia lelei ia faatonuga mai le fomai. Ia lelei. Aua lou soifua maloloina, maua lelei le mafutaga aiga ma fanau, ia, aua lenei vaitau o lo o tatou i ai, ia, aemaise foi o le tausiga e ala i mea taumafa, o le vai taumafa, o meaai taumafa, ia, tau faaitiitia le meaai gaoa, o le mea suamalie, o le mea oona, ia, e fai lava e le tagata le faiga ia te ia, ia, aua le soifua maloloina. A ea? Sao lelei lava le faamanatu i lau susuga Faatonu. Umi ai foi le ola a. Moni lava le A fia umi lava le ola, tausi lelei le soifua maloloina. O le isi mea tau ua fia alu e le i faia se galuega mo le Alii. Tusa lea ua lau ua E ua viga foi na le i le Atua avatu ia, ae fai mai le Atua, ia e sau e le le i faia sau galuega. Sa iloa le lauga a le isi, le isi, a, le isi auauna o le tala la faataitai na fai e le auauna i ina ua vavae foe o lana lauga. Ia ua fesili atu nei le, le toeaina, E a mai le i sauniga o lenei aso? Ia, fai mai le tala a le auauna a le Atua, ua leva ona uma le finagalo o le Atua. Fai atu loa le toeaina, ala la ua umi ai le tou sauniga i lenei aso. O le taufaiga o le Ekalesia. Ua ova le usitatai o le Ekalesia, ae tasi lava le itula, ua leva ona uma le finagalo o le Atua. Ia, o le isi lua itula, ia o le taufaiga o le Ekalesia ua ova le usitai. Lea la e sao ai le susuga i le faiaoga ia Aovai, o le igu o le fualaau o le onosai. Ia, lea foi e vaavaai atu i le taeao analeila i le taumafataga a le susuga i le tautai o le ala, susuga i le feagaiga ia Tito. Ia. A, sole fai foi si mamafa alii o le tautega a le toeaina i le taeao po alii a. O le toeaina o le, fai mai lava le toeaina o le filemu a. E manao lava le toeaina o le filemu. Ai foi o le mea lea pei e filemu ai le toeaina. E fiafia ki le tapuaiga e tausami le filemu. Ia o se filemu foi. Ia lena la. Ia viia le Atua. Amen. Ia manatu sau se taimi ia e faatalofa atu lava i le palepaau mai o le tatou atunuu. Faafeiloai atu ia Salesa Poloa, faafetai le mafuta mai. AJ Lui, ia faamanuia tele le Atua. Amene. Manaia lenei aso i le vaavaai atu foi i le eseese o feau mai le Atua i lea failauga ma lea auauna, o lea tautua ma lea auaunaga, le felanulanuai o le finagalo o le Atua i lea aso ma lea aso. A, pea pei foi ona ta omai ma ta faasoa i lenei taeao. Ia le Alii. Ese foi lava le gaioi o le Atua i Lona faamanuia mai ia te i tatou. Amene. Ia e ala i le tufaina o le upu a le Atua. A. Faamaoni lava le Atua. Mene. Reverend le taeao. A. Ia viia le Atua i le maimoa faafofoga mai o le paia ma le malu o si o tatou atunuu. A. I lau faasausauga foi i lenei afiafi i le gagaifo o faiva o le manaia o manava o galuega momoli atu i lou maota ma lou laoa. A. Amen. Ia e le galo foi le faatalofa i le i lenei afiafi, faatalofa atu le sea, a, faatalofa atu foi i afioga i Patele ma Patele, a, ia aemaise foi Taposa, a, ia viia le Atua. Ia e le galo foi le faatalofa ia te outou uma, a, ua mafuta mai, ua pale mai lenei afiafi i le tatou polokalame o le Manai o Manava o Galuega. Ia, moni lava le saunoaga a le Tama Faatonu, a, ia o le mea taua lava o le, o le tatou tufi taufao o manuia o le Atua. Amene. E ala i Lana upu, a, sao lelei le saunoaga pau le, i le afiafi lenei. Lagona ia o le mamalu o le Atua i so o se taimi tatou te faasoaina ai le finagalo alofa o le Atua, a, o lo o fesoasoani mai pea le agaga faauu o le Atua e ala i Lana upu to matauina ai lo tatou soifua auauna i le Atua. A, Amene. Viia le Atua. Ia, o lea le faamanatu o le tatou polokalame, e gagaifo faiva o le manaia o manava o galuega, momoli atu i lou maota ma lou laoa, momoli sao atu lava i lou maota ma lou laoa, a, leai ma se isi mea e te faia, a, leaga e faasaga ifo a, fai ma le tinā o le aiga, an TTV, a, makamaka loa, a, ia afai foi o ka koe foi se pese, ia, manaia foi lou saasaa, a, ma e siva, lo e siva i luga o le Atua pei ona siva ai Tavita, a, ia viia le Atua i lenei afiafi, lagona lava le mamalu o le Atua i lenei aso, ia ma aso uma o le soifua ma le ola, o lo o tatou auauna ai i le Atua, a. Viia le Atua. E lelei lava le valaau mai o le matai, a, o lo o faapea ona fai. A, te iloa oe, pau lava lea o le valaau lea tatou te fia faalogo ai. A, o le taimi e valaau mai ai lou matai, Hallelujah. A, ia te oe ma le faatauvaa i maua nei. O lo o faapea mai le valaau, le auauna lelei e ma le faamaoni. A, Amen. Ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Amen. That's it. Amen. A, pau lava lea o le valaau. Ta te fia faalogo e faapale ata ita a, faasino ka ika le mea ka ke alu ai. A, Amen. Vaai la oe ne i maimau lou tautigā. A, Hallelujah. ne i te i, aua e lua lava ana lo o taoto o le Tusi Paia. A, le ala e tau le manuia, a, i le ola e faavavau, ia ma le ala e tau atu i le a? I le malaia po o le faafanoga, a, Seoli, a, Amene. Filifili la oe i mea ia po o fea mea ia e te alu ai, a, e le i faia Seoli mo oe, a, Amene. E le i faia Seoli mo oe, e le i faia Seoli mo maua, a, ana faia Seoli, ia, mo, mo Satani ma ana au, a, Ae na faia e le Atua le ola e faavavau mo i tatou o lana fanau. Viia le Atua i lenei afiafi Gagaifo Faiva o le manaia o manava o galuega momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei afiafi. Ia, o le tautuana, a, o lea le logologo puialii, ia o le polokalame, tautuana lou saogalemu, tautuana lou sa i luga o le ala, a. Amene. Ia, so se taimi lava e te alu ai i lau taavale, a, o lau mea muamua e fai, a, o lou valaau i le Atua. A, se le tau moeini ni ou maka ma se i tulou le maimoa faafofoga mai Samoa ma le aiga o le Faatuatua. E le tau sasalu sau tatalo pe te moeini ma tau sasalu sau tatalo i kou taavale. Leai vaai, e alu lava lau taavale, a o lou loto la e tuu atu i le Atua. A, o la e memu lava ou gutu se i tulou. A, a la e faafofoga mai le Agaga Paia o le Atua i le naunau atu lou loto ia te Ia. A, ma e faapea alu lava lau taavale, Iesu, leoleo mai, puipui mai lau auauna. A, agalelei mai ia te au i luga o le ala, taitai au i lou aiga, a, sausauina lau taavale i le mana o lou toto, a, kava au i lou mamalu, a, viia le Atua, a, faapena e lau tatalo i le Atua. E leai se mea o le a tau tu ai lau taavale ma tau sasalu lau lau tatalo, a, te iloa e te tatalo atu i, te tatalo atu fai mai le Atua ua leva ona ou iloa, a, te le i tatalo mai ua leva ona ou iloa lau tatalo, a. Amene. Te iloa tatou, pei se mea i tatia malae i le silafaga ati a le Atua i o tatou tagata lililo. A, Amene. Viia le Atua i lenei afiafi. Amene. Ia, o lea lava le faamanatu, ia vaai le saogalemu, a, vaai foi moli mumu, a, te i foi ua e manaia manaia lava lou pese mai le Aso Sa, a, amene. Ua tatou faapena, a, e manaia manaia mea lau pese i le Aso Sa, ae oo mai le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, se i tau i le Aso Toonai, a, Amene. Ia te i lava lea ua e pasi i moli mumu, a. Aleluia. Afai foi ua e soli Tulafono, a, ua e pasi i moli mumu, a, na ona e pasi ia Iesu faamagalo mai au. Amen. A, ia faapena ia, ia le soifuaga lea tatou te ola ai. Aua tatou te iloa lava ua tatou sese i luma o le Atua, a. A tatou faia se mea ua le tusa ma le finagalo o le Atua, a, Amene. tatou faamaualalo te isi ifo. A, tatou tatalo i le Atua, tatou o tagata agasala. A, ke loe, ae tatalo faapena i le Atua, e manatu mai le Atua ia te oe ma au, a, pe afai e faapea atu tatou, le Atua, o a'u o le tagata agasala. Amen. Ke loe, e afio mai le Atua ma faamanuia ia te oe. Amen. A, ia, viia le Atua, lea le faamanatu, ia, lou saogalemu, ia, ma lou soifua maloloina lelei. A, ia, pei ona faamanatu atu foi le, le susuga ia Reverend Faatonu i le afiafi, ia, o mea uma na, a, tautuana, a, i, aua ke alu moli mumu, a, pei ona, pei ona faamanatu atu. Te i ua faaletonu ai lau pei, a, ia, na maimau la atoa lava, a, ia, a o lea lava le faamanatu, ia, mo i latou, a, e le tuua lava le faamanatu, a, leaga e misi loa taulogologo, ia, misi loa le manuia o oe, a, ia, vaai te i vaai foi tatou ia, amene, e le faamasino atu ia te oe, e le tusi le lima o le polokalame, amene, na i le Atua le faamasino tonu o tatou, a o lea le faamanatu, o le a le mea le aufaigaluega e fai? Logologo puialii i le Afioga a le Atua. Amene. Logo le feau a le Atua. A, pule lava oe. A o lea le faamanatu o le aufaigaluega tofi a le Atua, na filifilia ai e le Atua ana auauna, tau atu le feau ia te oe. A, Amen. Te loa oe, o le Atua la i le lagi. A, a o Iesu, la i le itu taumatau o lona Tama. O lalo, o lalo nei le lalolagi, o lea i ai le Agaga Paia o le Atua, le taitoaluaina ma ana auauna. Lea la e apoapoai atu auauna a le Atua ia te oe, Amene, i le mea e le tatau ona e faia, ma le mea tatau ona e faia ina ia manuia ai oe. Amene. Amene. O le galuega la auauna e fai, tau atu ia te oe. Amene. Ae pule lava oe. Amene. Aua la ne i faapea, pei ua faamasino mai au alii, leai. Pau lava lea o le mea auauna e fai, na le tau lava. Na le tau lava, ae talia oe ma le faamasinoga a le Atua. Leaga te i ua faamasinoina matou e le Atua, leaga o luga o outou ulu o lo o i ai le toto o outou i luga ia te matou. pe afai e le tau e matou le finagalo alofa o le Atua i luga ia te outou. Afai la e le tau e tatou le mea lea alii pastor, lona uiga o lea i luga ia te tatou le toto o tagata. Malie loa. A, tau atu le afioga a le Atua. A, vaai la oe nei manaia manaia lava lau faigaluega i le vaiaso atoa, a, e tuli lau ova, a, oka se manaia o lou togi, e alu atu, e alu atu mogo i totonu lau car, e siaki le paleni ola, 1500 le paleni, a. Tusa e 1500, a, ae toe siaki atu lau pay i le isi taimi, toe 300, ua liu suavaia uma. Aisea? Leaga le faatatau. A. Aleluia. Lea le faamanatu. A, na ia te oe. E a le uiga, ua liu suavaia uma, ia faaalu le pia, faaalu le kapaa, a, faaalu le aisa, a, mea le tatau, a, e le tatau ona faaaogaina e tatou tagata, taua e tatou tagata faaolaina, a, le tatau ona faaaogaina e oe mea ia, leaga e mativa ai oe, ma safa ai oe. A lea ua, a lea e te faalogo lava i le Tusi Paia, aua, aua le faia mea na. Aua le faia mea. Lea talanoa ai le Kalatia e 5, fuaiupu e 21. Amen. A, fai mai o latou uma e faia mea ia, e le mafai ona fiafia mai ai le Atua, fai mai e le fai le Malo o le Atua mo latou tofi. Ola. Mo e vaai le mea lea galue mai ai le Agaga o le Atua i le afiafi lenei, i lana upu. Vaai lea le i oo tatou i le upu a le Atua, a lea gaioi mai le Agaga o le Atua me logo atu i lana fanau, e le tatau ona ola ai. E moi sa tatou ola ai i le olaga faapaupau, ae faafetai i le Atua le avanoa lea ua aumai e le Atua, lea ua tapena ai tatou e le Atua, e le tatau ona tatou ola ai. Sa tatou iloa anamua, a, ae faafetai i le Atua ua aliali mai le feagaiga fou ma fulufio i ai le, le manuia o le Atua, lea ua tatou vaai ai, ae faasa mai e le Atua. A, Aleluia. Ia ae talitonu, ia, o mea sa tatou ola ai mai le olaga tuai, pei o upu a Paulo, a, Ou te faagalogalo i mea tuanai. Amene. Mea ua tuanai. A, fai mai a Paulo, otaota mea ia, pe afai e ke maua Iesu. A, ilo, e ke maua loa Iesu. Okaoka mea nga, tiai loa lau pia, tiai lau kapaa, tiai lau aisa, a, tiai uma ngā mea uma mai maua ia o kupe. Amene. A, ilo, e a kau nei sefe kupe nga. A, e alu sefe le bank. A, o le isi aso, alu sefe le bank, o le isi aso sefe le bank. A, ke loa oe, pei ia oe o le isi milionea. Amene. A, e ai kāka e sue kupe aku ia te oe. A, e ai kāka sa le magaia oe. Ae le iloa, matuai tele au kupe. A, aisea, leaga la ua, leaga la ua avatu e le Atua le mafaufau lelei ia te oe. Amene. A, e fuafua lelei ai lau faatatau. A, viia le Atua. Ia, o le tatou manai momoli atu i lou maota ma lou laoa i lenei afiafi. Viia le Atua. A, tautuana lou saogalemu i lenei afiafi. A, agalelei le Atua, ia maua foi se faigamalologa lelei i lenei afiafi. Viia le Atua. Amene. Ia, talitonu ua i ai nisi o lo tatou aiga o lo o pale mai, Pastor. Ia, e toe faatalofa atu ai, e le i taitai lava se tatou taimi. A, viia le Atua. Faafeiloai atu i le susuga o le faafeagaiga ia Taisia Visesio. Faafetai le mafuta mai, ia, o le aso foi ia taeao le tatou laoai a le tupu, ia, o lo o galulue ai le susuga o le faafeagaiga ma le aposetolo. Faafeiloai atu foi i susuga o le toeaina ia Sooalo, Mafuta ma le Laumua Wellingtone, tama o le Laumua e faamemelo i ai fiu. Ia, alofa atu ma oe le tama Sooalo, alofa atu i lau susuga o le toeaina, po o lau susuga o le alii aoao, faafetai foi le mafuta mai. Faafeiloai atu foi i le uso ia Faafouina Tanielu, mafuta mai o Tara, faafetai foi le mafuta mai. Ia, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Le masiofo ia Ele Visesio all the way from Perth, Australia. Ia, o le masiofo po o le faletua o le susuga o le faafeagaiga ia Taisia. Ia, faafetai atu i le tina le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Ia, pau na o le tatou aiga lea e luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi lau susuga i le faafeagaiga. Ia, viia le Atua le mafuta mai o so tatou atunuu i le tatou polokalame. Ia, agalelei le Atua. O le a lava le taimi e te maua mai ai le tatou polokalame so o se taimi e te manava ai. A, e sau loa ki ai lau telefoni. Pe ki ai lau TV. Makamaka i ai o se faasiliga malosi mo oe. Afai aoga mo oe, ave. Sa o le kalo sikoʻi. Afai aoga, take it. Afai e le aoga, no. Ia. Ia faapena. Amen. Afai aoga mo oe, ave ma oe. Afai e le aoga, e kauga kuku aku lele. Ae aua la nei galo, e i ai le taimi, e i ai le aso, faapea mai le Atua, na e faalogo le aualii ia na i le polokalame Amen. Le manaia o manava o galuega le gasau i le upu a le Atua. Hallelujah. Hallelujah. E i ai la le taimi e pei e faatamala ai tatou i mea laiti ia, a o na e sau ai le Atua. Amen. Leaga o le tala a le Tusi Paia, o mea uma tatou te faia i le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi, a, o lo o, o lo o tusitusia uma i le lagi. A, Amen. Leaga fai mai le tala a le Tusi Paia o tatou o tusi faitau o le lalolagi. Amen. Tatou, tatou o tagata o le lagi, tatou o tagata o ampasa o le Malo o le Atua, tatou o siseni o le Malo o le Atua. A, viia le Atua i lenei afiafi, tatou manai o le manava o galuega. A, viia le Atua. Afai foi e te le fia faalogo, a, a le pau lava lau mea fai na o le share. Viia le Atua, ua lava na ma toe mo oe. Afai foi ua tumu oe, ia, viia le Atua na le share. A, leai lava ma sisi mea e te popole ai. Atonu foi aoga mo le, mo le isi tagata mo, mo lana savaliga. Ia ae viia le Atua o lo o maualuga pea le alofa o le Atua i totonu o le tatou aiga o le faatuatua. A, te loa le taimi nei, ua oo le taimi o le faamalosi o le isi kisiago i le isi kisiago. A, e le o se taimi e toe tago ai le isi kisiago toe toso i lalo le isi kisiago. Amene. Hallelujah. E le o se taimi e te toe tago oe fai ai le tala a lea kisiago o lea kisiago. Amene. Ke loa. Amene. Viia le Atua. Tatou tatalanoa pea ma tatou faasoa i le lelei o le Atua. Leaga o le mea lea lea ua vaaia i totonu o le faaolataga, aemaise lava le faaolataga a le Atua. A, ou te, ou te le tusi lau lima po o ai le Ekalesia o ai le Ekalesia. A, viia le Atua, ae o le, o lea o le faamanatu o le auaunaga. Pei lava le upu a Iesu na fai, a, Amene. A outou ō, a, ia outou manuia, a, aua ne i ia tatou fealofani, a, fai mai e iloa outou ou soo moni outou, Amene. pe afai tatou te a, fealofani. Amene. A, e iloa la le lalolagi tatou, tatou o tagata o le Atua, o tatou o fanau o le Atua, Pe afai tatou te a, fealofani. Amene. Pe afai tatou fe, tatou te fetausiai. Pe afai tatou te le taufetuiai. A, ia maua e tatou, a, lea auauna, o lea auauna, o lea auauna, a, e le faapito auafa, a, Pe le tusi le lima, pe po o ai le ekalesia, po o ai le ekalesia, pe ke lotu a, pe ke lotu, a, po o le a ituaiga lotu, a, pau lava le mea taua, o lou malamalama i le Atua ma Lona finagalo. Amene. O lou malamalama lelei i le mea la e talanoa mai le Tusi Paia, o oe o le atalii o le Atua, o oe o le afafine o le Atua. Amen. A, viia le Atua. Hallelujah. Ae soia ia tatou te tusi o tatou lima o ai lea, o ai lea lotu, o ai lea lotu. Ia loa le tatou talaiga lea e fai. Amene. Viia le Atua. O lo o tatou talaiga le finagalo o le Atua ina ia maua agaga mo le Malo o le Atua. Lea le finagalo o le Atua, ia oo uma tagata i le Salamo. Amene. Aleluia. Amene. Ua tuai ona afio mai le Alii. O le faalogotā o le isi tagata. Amene. Aleluia. E talia nei Iesu. Vaiaso lea toe ese foi le lua toe osooso ai. Amene. Afai e le ke ika, e le ke ika le afiafi nei ua ua maua oe. A. Ia, Sao ai le tala a si toeaina lea o Tuumalo. Hallelujah. Amen. Fai mai e aka aka gutu e kiga ka loko. Amene. Afai foi na e faalogologo mai le lomatua, ia na e faapea atu lava le lomatua, ua maua au e le maua oe. Amene. Amene. Pei e faapena le i le moliga atu o le feau o le manaia o manava o galuega i lou maota ma lou laoa. A, taumafai lava le polokalame ina ia maua se faasiligamalosi Amene. o lou soifua auauna i le Atua, ma ia e maua le fiafia ma e gauaʻi ai i le Atua i taimi uma. A, ia, ia maua le lua relationship ma le Atua. Amene. Taimi uma. A, ua i ai le isi tagata alii Reverend, e, e agaga uma foi i aga kali o le Atua e, a, i se manaoga foi na le ua, ua uma ona tuu i le Atua, ua tali mai le Atua, amata foi la ia na faapena i le Atua. A, Amene. Ia faapena ia i tatou tagata se tulou, a, e uma loa ona tali le Atua i lou manaoga, ia amata loa la ia na toe fai au vae i le Atua. Ia, tatou, ia fai ma tautatā tatou le, le moa o le ala. Le a le moa o le ala? O le faaolataga. Vaa o le faaolataga. A, viia le Atua i lenei afiafi. Tautuana ma tatou le faaolataga a le Atua. Aua ne i manaia ia upu lea na faia e, e, oi foi le igoa o le tagata le totonu o le Tusi Paia. A, ia. Iosefa, a, a ua omai ona uso, a, a tou o le ala, aua tou te femisaai le ala. Amene, amene. Viia le Atua. Pei e faapena le, i le tatou manaia o manava o galuega, a tatou o le ala, aua tatou te femisaai le ala. A, viia le Atua, tatou a auauna a le Atua, ia tatou maua le fealofani, a, tatou o tagata o le Atua, a, tatou o tagata kerisiano, a, ae fesili ifo lava oe ia te oe, o le a tonu lava le uiga o le tagata kerisiano? O le a le, o le a tonu lava le uiga o le mea o le tagata kerisiano? E te nofo ifo lava oe ma e faafesega ifo lava oe ia te oe. A, Amene. pei lava a e alu ma le faata e tu i luma ma, ma seluselu lou ulu i luga o le faata se tulou, ia pei e faapena, a, ke fesili ifo lava oe ia te oe, le a le mea o le, o le tau o le kerisiano? A, te iloa oe, mea tonu a le tau o le kerisiano, o lou olaina o Keriso Iesu i totonu o lou olaga. A, e eseese uma a tatou tali. A lau tali, o le olaina o Keriso i totonu o tatou olaga. A, oti le tagata tuai, a, ae aliali mai le Keriso manumalo lea mai totonu ia te i tatou. A, ua le faia lea o tatou mea manao i ai le tino. A, Hallelujah. Viia le Atua i lenei afiafi. Tatou manai o le manava o galuega momoli atu i lou maota ma lou laoa, a, i lenei afiafi. Ia, tautuana foi le taimi foi e manava ai galuega, ia, faifai lemu lou sa. A, aua foi ne i manava galuega ma e uu mai se a, ia, faataga e le kiakea la ia le pule, a, ia a la ua e sau ma le po se ua mea po le a lava se mea i totonu o lau fale faigaluega, a, tasi lena mea e feio ai le au kerisiano, a, e le o kerisiano uma, a, mai pei e faalekeakea le isi, a la e pesepese mea ma uu mea lua mea, a, la e afe atu le Agaga Paia ki oe, sa, alu koe ave le mea na i oe lo se mea a oe, a, viia le Atua, pei o mea faapea pei e faamanatu atu ia te tatou tagata faaolaina, a, Amene. ia ua e tasi na mea e upuia ai le faaolataga, a, a vaai atu lava e le, e le se mea totino ia te oe, a, aua. Fai mai lava lea i le tala a le isi toeaina, don't, don't. Aua ke kau, aua ke kago ai, a, ia viia le Atua. E talitonu ua i se tatou aiga o pale mai lau susuga Reve, tatou. Oi, faatalofa atu i ai. A, viia le Atua. Faafeiloai atu i le faletua ia Valasi Junior, tautua ma le auaunaga a le tatou Pasifika Flavor Barbecue mo i latou o lo o i nei i Aukilani, agai sao atu loa i le tatou shopping centre Papakura, ia o lo o maua ai le fofoga taumafa mo oe. So o se ituaiga taumafataga, ia fou ma le matagofie, ia e tautuaina lou fofoga taumafa. Ae le gata foi i lea, fia feiloai atu i le susuga i le faafeagaiga ia Oloapu Iese Tuiatua. Faafetai tele Pastor le Mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Amene. Amene. Ia, viia le Atua, faafetai i le Atua i latou o lo o pale mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Manaia o manava o galuega i maota ma laoa. Viia le Atua, talitonu lava o lo o maua le faasiligamalosi o so tatou aiga, ia, e ala foi i le upu a le Atua. A, e tatau lava ona malosi le tino, malosi ma le agaga. A, ia, a le faasiligamalosi mo oe lava. Amene. Ia, o le upu a le Atua. A, Hallelujah. Ia silisili lava le upu a le Atua. A, Glory. Leaga o le mea lena la e talanoa i ai le Tusi Paia. A, leaga o le upu a le Atua fai mai e le mavae. Amene. A, pala mea uma o le afioga a le Atua. Le afioga lea a le Atua, e i ai le aso, e i ai le taimi e faamasinoina ai oe, faamasinoina ai maua, a, i mea sa tatou faia. Aua o le isi tagata fai mai, ai, matua iloa le lagi. A, leai. E amata atu lava i lalo nei si tatou mea. A la i totonu o le Tusi Paia, a, fai mai, fai mai o lo o tusitusia. A, o le uiga o tatou mea e fai nei, a, o a tatou mea lililo e fai nei, so le la e tusi uma i le lagi. A, e i ai la le taimi e fofola ai le tasi tusi. Fofola le tasi tusi. Amene. A, sole. Faafetai i le Atua, o lo o maua le avanoa. A, a o maua la le avanoa lea ua aumai e le Atua, afai sa po a ni mea leaga sa tatou faia. Amene. A, ua oo le taimi e teuteu ai. Aleluia. Ua oo le taimi tatou te tulai ai. Aleluia. A, ua oo le taimi e tuuina atu i le Atua o tatou ola. A, ea, ke le mafaufau le Atua se taimi ua tatau ona tuuina atu i le Atua lou ola. Amene. E le o se taimi e fai ai sau filifiliga poto i le taimi lenei. A, o le taimi lenei le tuuina atu o lou ola i le Atua. Ou te tau atu ma lou molimau la e faafofoga le lagi o le Atua. O le molimau ola lea. A, te iloa oe, leai, leai ma se mea le lalolagi na ou maua mai ai. Amene. Leai, leai, leai ma se mea tasi. Amuia la oe lea ua, ua tau atu. A, afai la lea e te tau fia oo i le lalolagi, lea ua, lea ua fai atu sao. Te fiu e saili le lalolagi, le lalolagi tele la. Te fiu e alu e le uma le lalolagi. Ah. A le pau le mea e maua e tatou o le matitiva ai. Ah, tae ai le ulu, tae ai le maka. Ah. Amene. Maua ai le misa. Ah, o lou alu fua le mea e le tatau ona e tu ai. Viia le Atua. Lea ua talatala atu le agalelei o le Atua i lana upu. Ah. Aleluia. O lou tu fua le mea e le tatau ona e tu ai, e te afaina ai. Ah, ae vaai atu le mea e te iloa e te afaina ai. Walk away. Ah. Amen. O lou alu ese. Ah. Aua ke tu ai fua, e te afaina ai. Ah. Na e avatu ai e le Atua le mafaufau tonu ia te oe ae, e tau ou tu i. Yeah. Afaina ia. Ah. Oe o le tagata o le Atua. E avatu ai e le Atua le mafaufau tonu ia te oe, te mafaufau ai. Pe lelei le mea lea e te tu ai pe leaga. Ah. Viia le Atua. Ah. Gagaifo faiva le tatou manai. Manava galuega moli atu i lou maota ma lou laoa tautai ae. A, viia le Atua, faafetai i le Atua i le ola ma le malosi ia i latou sa feagai feau ma galuega, tiute ma faiva ma lavasino i lenei aso, viia le Atua. Agalelei le Atua i le toe taliu atu i maota ma laoa i lenei afiafi. Alofagia e le Atua, sausauina outou taavale i le mana o le toto o le tama'i mamoe. Kava outou i le mamalu o le Atua. Viia le Atua, lagona lava le malosi i lenei afiafi. Viia le Atua o lo o faasoasoa mai e le Atua lo tatou malosi. A, viia le Atua. Afai o oe le tagata e te mata'u i le Atua, a, pei o le upu taeao, oka le manaia o le upu a le Atua mai ia le taeao, a, Amene. I latou foi sa seu i falemua le taeao, a, ia, feau o le satauro, a, ia, ma, Aleluia, ia, ma se tasi foi o masiofo lea sa folafolaina le, i le feau o le Atua. Faatuatua e ola ai. Nga faatuatua e ola ai, a. Amene. Sia oo mai la le feau nei le aoauli, a. Mataala ma tatalo. Mataala ma tatalo. Ia, aemaise foi le tatou malu taeao. Ola. Ka le Ae vaai nei mo le ula ae sua. A. Le, le fifi loi le manogi. Amene. Le nanamu. A. Faapena uma le nanamu o le upu a le Atua ua e faafofoga ai i lea taeao, o lea aso, i lou maleifua mai, a, e fou a le upu mai le Atua. A, e lauga soo a le upu a le Atua, afai o lea upu ua masani ai lau faalogo, e fou a le upu a le Atua. Fou a le upu a le Atua. A, le upu a le Atua ua tea ma le o tagata. A, viia le Atua i lana upu. A, Loe Peleka, ia talitonu la tatou see loa le, a, Amene. I le upu a le Atua, Pastor, pe toe i ai se isi mea e toe faatalofa atu ia i latou. Amen. Amene. Ia le alii faatalofa atu i si ou toalua o la'u pani popo, o la'u faipula. Ia, faafeiloai atu i tina o le aiga mafuta mai foi i lenei vaega o le afiafi. Ia, ou te alofa tele mo oe, ia, feiloai i se taimi e le toe mamao. Ia, faamanuia tele le Atua i fuafuaga o lo o toe lenei afiafi. Ia, aemaise foi, ia, nisi o tatou aiga ne i te i ua misi atu i se vaai, ia, ae o lo o silasila mai le Atua. E i ai le agalelei o le Atua i lenei vaega o le afiafi. Ia, viia le Atua i lau maimoa faafofoga mai Samoa, aemaise le aiga o le Faatuatua. Ia talitonu o le a tatou o i le i le upu faauuina a le Atua, le taualuga foi nei nei o le o le tatou auaunaga i nei i le laumua. Amene. Ia ae viia le Atua nisi foi o polokalame ua folifoli mai, ia agalelei le Atua ma faaauau lana faauuga mana. Amene. Ia le talitonuga o le a tatou o i le upu faauuina a le Atua taualuga atu ai i le tatou polokalame o le manaia o manava o galuega e momoli atu i lou maota ma lou laoa. Ia viia le Atua. I le tusi a le Evagalia a Ioane, ia o i la maua ai se faamalosiau mo i tatou, ia ma taualuga atu ai lenei afiafi i le tatou polokalame. Evagalia a Ioane lona mataupu muamua, fuaiupu e 12. A. Ia Reverend, pe mafai ona faitau ifo le ta mau faamolemole. Haleluia. A o i latou uma e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea i latou ma fanau a le Atua. Amene. Viia le Atua, a, i lana upu, a. A o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai lea manuia, ia avea ai i latou ma fanau a le Atua. A. Amene. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina ma lava Afioga Paia. Foi pea i le Atua e lava viiga nei ma aso uma lava seia o le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. O le, o le autū o le tatou faamalosi i le afiafi, o le manuia o le Atua i lana fanau. Amene. Amene. O le manuia o le Atua i lana fanau. Viia le Atua. E le tele se faasoa. Amene. Fai mai upu a Ioane. Haleluia. A o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia. O le a le manuia? E taua i latou atalii ma afafine o le Atua. A. Amene. Amene. A tatou toe tu la ma tepa i le i le foafoaga o le lalolagi, a, po o le lagi, ma mea uma o i ai, a, mea uma na faia e le Atua i le mataisau o le Atua. Amen. Ma le foafoaga poto o le Atua. A, mea uma lava na faatapena e le Atua mea uma. Ia le Atua. Amen. A o le manuia lea ua uma ona saunia ma tapenaina e le Atua, e taua ai tatou ua fanau a le Atua. A, a tatou toe tilotilo ma tepa i le taimi ae le i faaolaina i tatou. A, taimi na e na i le lalolagi i tatou. A, ina ua tatou iloa tino le Atua moni e toatasi. A, o ia o le Tamā, o ia o le Alo, o ia o le Agaga Paia. Amen. A, ua liu tino tagata. A, ma faaali mai ai le manuia lea o Keriso Iesu, fanau fouina mai ai tatou. Amen. Ina ia tatou maua le manuia lea, e taua ai tatou o atalii ma fanau a le Atua, atalii ma fafine tatou o le Atua. A, o oe o le atalii o le Atua, o au o le atalii o le Atua, o oe o le afafine o le Atua. O le manuia lena. E i ai le manuia na folafola e le Atua mo i tatou. A. Amene. Taimi lava e te talia ai Iesu e fai ma alii ma faaola i o tatou olaga, ua e talia Iesu. A e talia Iesu, ua e talia, ua e maua uma a mea uma. Amene. Pe afai e te talia Iesu e fai ma alii ma faaola i o tatou olaga. A. Amene. Faafofoga foi la tatou le mau. A o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa. A. O le tatou mea e fai. A. Faalogo foi tatou. A o i latou uma na talia o ia. Mea muamua, o lou talia. Talia muamua Iesu e fai ma alii ma faaola i lou olaga. Amene. Amene. Fai mai la ia, ma faatuatua i lona suafa. A, ke loa oe. A e faatuatua i le suafa lea, o le suafa lea e te ola ai, o le suafa lea e te manuia ai, o le suafa lea o lo o i ai le faamalologa a le Atua, o le suafa lea o Iesu o lo o i ai le tali o faafitauli, o le suafa lea o lo o i ai mea uma lava. Amene. A i ai la se mea e te manao ai i le suafa lea, sau e vaku ma oe le suafa lea. A, ngai totonu o lou fale. Amene. A, e te le tau alu tau saili se mea. A, afai ngai totonu o lau Tusi Paia i ina, ngai ina. Taimi lava e te tatala ai le Afioga a le Atua, fetalai mai le Agaga o le Atua ia te oe i Lana upu. So o se taimi lava e tatala ai le Afioga a le Atua, e talanoa mai le Agaga o le Atua mai totonu o Lana upu i totonu ia te oe. Amene. Le a le isi mea sau i? Ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia. Faalogo foi la tatou. Na ia avatu i ai lea manuia e avea ai i latou o a? O fanau a le Atua. Amene. Ae vaai le manino o le aumaiga i Ioane, a, o le upu a le Atua. A, viia le Atua. Taua ia o lo tatou iloa lelei o le Atua. A, taimi e sa tatou lalolagi, amene. E le taimi e papatisoina ai i tatou. A, fufuluina le tatou eleelea. Tanumia lou tagata tuai, tagata agasala, fanau mai oe o le tagata fou, la e talanoa ai Paulo. A, se ua ia Keriso, fai mai a, o le tagata fou ia. Amene. Fai mai a, faauta ua mavae me tuai, a ua faafouina mea uma. Fou loa oe. Ia, e malamalama loa i mea uma la talanoa atu ai le Agaga o le Atua. A, viia le Atua i lana upu. A, ia, Reverend, ia, i ai sau faaopoopo foi i lenei afiafi, ia, talitonu, ia, i le maimoa faafofoga mai a le aiga o le Atua, ia, i le upu a le Atua, ae pasi atu i lau susuga. Amen. Faafeiloai atu i le siofo faletua ia Florence. Ia, Tene Tauaana, talofa atu. Malo le soifua manuia. O le matautia ni le lunch lea na molimea nei le aoauli a momoli atu le faafetai tele i foi faamanuiaga a le Atua ia te oe ma le nofo alo. Ia, same time, same place. Ah. A faapea la le sau i aso uma. Viia le Alii. Ia, faafeiloai atu foi le auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga ia Auapaau Tui Samuelu Le Sa, mafuta mai Sydney, Australia. Tai le mafuta mai, faamanuia atu le Atua, Pastor. Faapea foi le auauna a le Atua ia New Chapter, mafuta mai foi lenei vaega o le afiafi. Ia i le agalelei o le Atua i fuafuaga o totoe lenei afiafi. O le aso o lenei afiafi e ese le matagofie o le upu a le Atua e pei foi ona tatou faalogologo i ai, ia mo tatou faasoa i ai i lenei afiafi. O le fuaiupu le 12 o lo o taoto ai se faamanuiaga tele o lo o i ai i le manuia o so o se tagata e talia le upu lea a le Atua, o le upu ua liutino tagata mai. Le upu lea a le Atua lea ua pele i lou loto ma lou finagalo, lea ua liutino tagata mai, ae vaavaai nei i le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e lua agai i lalo o le, o le upu lea, o le upu fetalai a le Atua, na manava e le Atua gaioi mea uma. Amene. Ae vaai i le mamao o le silasila a le Atua i le tagata ma lana galuega, ua sau ai le Atua ina ia meet la le manaoga o le tagata. Amene. Leaga e le mafai ona sau le Atua e face to face ma le tagata. Ah, Ia le Alii. E pei o le tala i le Atua na fai ia Mose, Mose e leai se tagata e mafai ona vaai mai ia te au. Ah. Amene. Yes. O le uiga la o lau au ia vaavaai atu i le ta tusi i lenei afiafi i le faafofoga mai si o tatou atunuu lenei. Ia. Hallelujah. What a blessing. Amen. Ah, o se matuai faamanuiaga tele. O ai tatou ua liutino tagata mai ai le upu a le Atua. Amen. Ah, a o le tagata na teena e lona lava nuu, e ona lava tagata. Ia le Alii. Afai la e talia e tatou, faataitaiga o tatou tagata o nuu ese, Amen. e leai se tatou piitaga i le tagata lea. Oka oka ai. Ah. Ia le Alii. Lea la e fai mai, a o i latou uma, lea la ua aapa mai loa le Atua i fafo atu o lona nuu, fafo atu ma ona tagata, ina ua le talia e lona lava nuu. Amene. A o le finagalo o le Atua na liutino tagata mai ai lea, le loutou o le ola, fai mai a, sa ia te ia le ola, o le ola foi o le malamalama lea o tagata. Amene. Oka oka ai, ah. Ia le Alii. Viia le Alii. E mulimuli la talia e tatou le loutou o le ola. Ana silafia e le Atua lau susuga ma au e le i afuafua ai tatou i le manava o tatou tina. Amene. Ah. Ese la le matautia o le Atua mai e leai se mea na faia e le i faia e le tagata lea. Tagata lea ua pele i lou loto ma lou finagalo Samoa. Le tagata e suafa i ai Iesu. Amene. Keriso le alo o le Atua soifua. Ah. Ia le Alii. Lea la fai mai, sa ia te ia le ola, o le ola foi o le malamalama lea o tagata, ua pupula mai foi le malamalama i le pouliuli. Ae vaai e le na ona talia e tatou o le, o le ola, o le malamalama, sa avea i tatou ma tagata tuai, ae ua faafouina mea uma. Ah. Amene. Ia le Alii. Sa tatou ola i le agasala ma le tuuinanau, Amene. ma so o se mea leaga sa tatou i ai. Ia le Alii. Ae ina ua faaofuina i tatou le malamalama o Keriso, mo tatou talia ma faatuatua avea i tatou ma fanau a le Atua. Ia le Alii. Amene. E le tatau la ona toe manumalo le pouliuli ia tatou. Oh. Amene. Leaga e le fai mai ae le i manumalo i ai le pouliuli. Viia le Alii. Amene. Na auina mai le tagata mai le Atua, o Ioane lona igoa, na sau o ia o le molimau. tagata la lea na muamua mai. Ah. Ia o le ata o le au so le au perfecta, o le au apostolo ma le au profeta paia, la ua o i le lagi. Amen. Muamua atu. Teuteu le ala, le a lea ua tatou amuia. Ia lele. Amuia oe, amuia i maua, amuia i tatou. Amen. E leai se tatou mea ua faia i le talalelei, ia. Ia lele. Ae pau lea o le mea lea saili mai ai le Atua, o ni vae ma lima o le talalelei. Amen. Ina ia ave le talalelei i tuluiga o le lalolagi. Ia lele. Amen. Viia le Alii. Mai laia o le fai sauaga i lalo, ina ia molimau i le malamalama, ina ia faatuatua i ai o tagata uma lava. Amene. E le o le malamalama ia, a ua sau o ia ina ia molimau i lea lava malamalama. Ia e, fai pei a le mea foi lele. Ma amata o molimau le malamalama, uma ua molimau tatou. Na amata o le lotu a Iesu ae uma ane o le lotu a tatou. Amene. Samoa, e alofa Iesu ia te oe. Amene. Amene. E le saili mamalu tatou i le malamalama o Keriso. Ia lelei. E le taulagi lotu tatou i le malamalama o Keriso. Amene. O le manuia lea ua faaofuina ma faalaei ai tatou e Tama, o le manuia e tatau ona pasi. Amene. Yes. Faamanuia ona o galuega Ia lelei. a nai auauna, a. Hallelujah. Ma le ala na tapena e le Atua na faasavali mai ai o tatou olaga faigata ma le faalugata ma le le usitai. Ae viia le Atua, o le tatou manulauti, ina ia molimau lea lava malamalama. E le o le molimauina o tatou lotu se i tulou leipo ma igoa o Ekalesia, a. Amen. Ia o le lotu lava lenei. Lotu lava lenei na matou feola mai ai. O le lotu lava lea a le loomatua ma le toeaina, aua ne i tatou Mapo lotu. Viia le Atua. Ia o le a taulagi lotu la ma Aleluia ae faafefea le, le malamalama o le tatou molimau lea. Ia le Mai le tala a le Tusi Paia, e le i sau o ia ina ia molimau o ia lava. Amen. A ia molimau atu le malamalama o Keriso. Ah, o le uiga la o le faasoa, e tatou te le i oo mai i le fuaiupu le 12 ina ua talia e tatou le tagata o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola i o tatou olaga. Ia le Alii. Na, na i ai le galuega na fai e le Atua. Ah, na momoli mai ai e le Atua. Sau ina ia tino mai le tagata, fai ma pologa, ina ia faaeaina i tatou, ina ia aveese mai tatou i le amo o le pologa, ina ia pull mai tatou i loloto o le agasala, ina ia aua ne i o tatou toe aua ne i o tatou toe fano i le mea na tatou savavali mai ai. A. Ia le Alii. Mai laia o le tala Ioane, o le malamalama moni lea, na te faamalamalamaina tagata uma lava o lo o ua maliu mai i le lalolagi. Amen. Tupu o alii, o faipule, talitonuga, so o se tapuaiga, pau lava lea o le malamalama moni o Iesu Keriso, na te faamalamalamaina tagata uma lava o lo o maliu mai le lalolagi. Amene. Ia le Alii. E muamua lava la Iesu i mea uma. Amen. He was in the beginning before the foundation of the world. Ia le Alii. Sa i ai o ia i le amataga e le i faavaeina lenei lalolagi. Praise the O Lord. le a e omai isi fai mai sole. O Iesu o le uncle o le matou perfecta. O Iesu o le ah, Ia le Alii. o le perfecta o le apostolo. Amene. Ia O le Iesu o le tagata e pei o tatou. A lea, vaai le alofa tunoa o le Atua ma le mamao o le faatofalaiga a le Atua ina ia pull mai tatou, ina ia manuia i tatou. Leaga foi e le mafai ona sau le Atua e face to face ma le tagata. Amene. Mai laia, sa i le lalolagi o ia, na ia faia foi le lalolagi. Vaai, na fai e Iesu mea uma. Amen. Amen. Le upu fetalai a le Atua. Ae le i iloa lava ia e le lalolagi. Ua maliu mai o ia i lona lava nuu, ae le i talia o ia e ona lava tagata. Na ona le talia e Isaraelu, le au Iutaia, maua loa ma le tatou avanoa. Ah. Amen. Ia, pasi atu ia lau susuga e faaauau nai fuaiupu na e leaga e manaia tele alii le molimau a Ioane soli. Ia, viia le Atua. Ah. Pei o lea ua lagi fetaliai le le agalelei o le Atua i le faasoaina foi o le finagalo paia o le Atua. Ah. Amene. I lenei afiafi le tatou manai o le manava o galuega. Pei o le mea lea sa e faasoa i ai Reverend e tama faatonu. A. Aleluia. Ua susulu mai le malamalama. A. Amene. Ae le talia e le pōuliuli. A. Amene. E, e manaia i le tulaga lea ua e faasoa ai ma, a, tele o tagata i le taimi lenei. A. Amene. E le i susulu lava le malamalama lea o Keriso i Moni lava. totonu, i totonu o le tagata moni. Amene. A, ua i ai le talitonuga o le, o le faasoa o le manaia o manava o galuega, momoli atu i lou maota ma lou laga. Leaga e malamalama loa le Keriso lea i totonu ia te oe. A. Amene. E iloa lelei lava le mea lea e fetalai ai le Atua i lana upu. A. Aleluia. Pei o le mea lea e fai mai ai Ioane. A. Sau Ioane molimau, sau e teuteu le ala o le Atua. A. Faafetai i le Atua ua tatou maua, a, tatou maua le faaolataga. Aua e, o ai na iluilu ma talotalo pe a tatou toe tepa la i le feagaiga tuai? Amene. A, na tatou oti uma i le agasala. Aleluia. A, talu le tagata toatasi o Atamu. A, na oti tatou iā Atamu i le feagaiga tuai. Praise God. Ae faafetai i le Atua na saunia le isi Atamu lua, la e talanoa i le Tusi Paia. A, o Keriso Iesu lena. A, le Atamu lua lena, la e talanoa i le Tusi Paia. Amene. A, o Keriso Iesu na toe saunia le faaolataga. Te iloa oe, o le Atua lava. Na toe tapena e le Atua lona alo, a, mo le faaolataga. A, e ala i le alofa tunoa o Keriso Iesu i luga o le satauro. A, vaai la le mea lea e fai mai i le pei o le mea lea sa e faasoa i le. Amene. O sulu mai le malamalama, ae le talia i le pouli. Amene. A, o tatou ina le malamalama i tatou. A, leaga le, leaga le susulu mai lava le malamalama o le Atua, le Agaga Paia o le Atua, ae tetee lava i tatou. Amene. A, e o lava tatou i le pōliuli. Amene. E taumafai atu lava ia ia auauga a le Atua e faasusulu atu le malamalama o le finagalo alofa o le Atua ma le talalelei a Iesu Keriso. Ae ese lava le mea e o ai tatou. A, e ese lava le mea e o ai tatou vae se i tulou le maimoa faafofoga mai so tatou atunuu pele o Samoa, aemaise le aiga o le Faatuatua. E fiu lava, aua o lea lava le galuega ma le manulauti e fai. A, Amen. Auauna a le Atua ma i latou uma lava, a, ia, aposetolo, a, galuega a le aposetolo o fai, a, galuega o le a, perofeta o lo o fai, a, galuega a le faiaoga o lo o fai, a, Hallelujah. galuega a le fai evagalia o lo o fai, a, Praise God. galuega o le faifeau o lo o fai, e fai for ministry le totonu o le Tusi Paia, a, o le galuega la e fai, o lea e tau le upu a le Atua, a lea la fai mai Iesu, faasusulu atu lava le malamalama e le talia e ona tagata. Amen. So e taua le talia o tatou le malamalama o Keriso. Ah. Hallelujah. Taua ia o le, le talia o tatou le malamalama lea. O leva ona aumai le malamalama, a o le isi matua le, matua le manao e talia le malamalama e fia alu lava i le pōliuli. Ah. Ia. Ia aga fai atu le auauna a le Atua, aua te alu e fai le mea lena. Ah, ae te alu lava fai. Te alu lava fai lau poto ma lou faafia poto. Ah. Ia na, na imo ifo, na imo ifo la ia, ua malepelepe ai mea, ma leaga ai ma mea. Ah. Pei e faapena le momoliina atu o le feau a le Atua, malie foi lou loto i le upu a le Atua. Ah. Leaga e tau susulu le malamalama lea o Keriso. Ah. Praise God. E tau shine le light lea. Jesus is the light. She know your light. Amen. Ah, faasusulu le malamalama lea o Keriso Iesu. Ah, e talanoa ai le Tusi Paia. Ah, mai tuu i luga lea, le lamepa lea i luga o le kuga lamepa, ina ia mafai ona susulu atu i fale uma latou o lo o i ai. Ae tuua la i lalo le mea o lo o fua ai saiko, a, te iloa oe, leai lava ma se isi e le iloa le malamalama lena. A, e tatau ona tuu i luga sign the light. Yeah. O ai le light? Jesus is the light. Amen. Know your light. Faafetai i le Atua i lana upu i lenei afiafi. Amen. Le aiga o le Atua, wake up. Amen. Ua oo i le taimi. Amen. Ua oo i le taimi tatou te tutū ai i luga. Te loa, e le o se taimi koe whakamala e se kisiano. Amen. Aleluia. E le fefe tau le upu a le Atua. Praise God. Leaga la e talanoa ai le Tusi Paia. Afai e te ma e te ta'u a'u i luma o lo'u tamā, ma fo'i Iesu, ka'u e. Ka'u e ka'u ka'u le lelei o le Atua. A, o le manaia ia o le mea lea ua aumai, alii pastor. Manaia pe a toe faitau le Tusi Paia faapalagi pastor le, i le mea lea. Faalogologo foi la tatou i le faa-Peretania, o le manaia ia o lau faalogo i le aumaiga o le faa-Peretania o le... Onosai mea tatou mau mai pea le tou vai. Viia le Atua. Taua ia o le upu a le Atua. Upu 12. Upu 12. But to all who believed him and accepted him, he gave the right to become children of God. Amen. A, te toe faafofoga ai. A. A o i latou uma e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea ai i latou ma fanau a le Atua. Ola, viia le Atua. A, ka mai faasusulu le malamalama lea o Keriso Iesu. A. Te loa o le manaia o le mea lea taoto o le Tusi Paia. Se i toe faaauau atu le, i le vaega lea. A. Ou te faafetai i le Atua. A. Sa tatou oti, sa oti tatou i le amataga. A. Ke loa e, ae faafetai i le Atua. Na tapena e le Atua le faaolataga. A, toe fufio atoa e le Atua le mea i i le feagaiga fou. Amene. A, i lana upu. A, vaai oe toe tapena e le Atua lona aho. A, ina ia maua le vavalalata lea o le tagata ola ma le Atua. A, tatou. A, sa vavamamao tatou ma le Atua i le amataga. Sa oki tatou. A, viia le Atua. Ua vavamamao tatou. A, vaai, aumaia e le Atua lona Alii. Tapena e le Atua. Amene. Ina ia oo le faaolataga. A na le tapenaina le faaolataga, se manu e fano tatou. Amene. Ae vaai le poto ma le mataisau o le Atua. Le Atua foafoa. Amene. Le Atua na te silafia mea uma, na tapena ai mea uma lava. Hallelujah. Mo oe, mo le lelei o oe, o lana fanau. Amen. O lo o manatu mai o ia. Hallelujah. Ia te i tatou. Aua ne i fano i tatou. O lo o manatu mai le Atua ia te i tatou. Ia talitonu Bevan e i ai se isi mea e toe faamanatu ae le i faaumaina i tatou. Ia le Atua. Amen. O le vaega mulimuli lea ia ona tuuina atu loa lea i le susuga i le faafeagaiga ia Nanai e faaiuina le tatou. Amene. Ia, lea e matau atu lea ua palepau mai le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, alofa atu mo le susuga i le Faivamelia, susuga i le faafeagaiga. Ia manuia foi fuafuaga i lenei afiafi ma si o tatou Tama Taitai. Mai le fuaiupu lea i le 13, o i latou e le o le toto na fanau ai, e le o le manao foi o le tino, e le o le loto foi o le tagata, a o le Atua lava. Ae vaai lea i ai le matautia o le upu a le Atua. A, o le tino o tagata le upu. Ia. Sa mau foi o ia ma i tatou, na matou matamata i lona mamalu, o le mamalu lava lea o le Alo e toatasi o le Tama, ua tumu o ia i le alofa tunoa ma le faamaoni. Ia le Atua. O lo o i ai ma lo tatou i ai i luga o lenei fogaeleele, o le finagalo o le Atua. Amene. O le polokalame a le Atua. O le fuafuaga a le Atua mo oe. O le tofa mamao a le Atua mo lou aiga, mo lou nuu, mo lou ekalesia, le siosiomaga lena ua e i ai. Amene. Ia lelei. Ae ina ua tatou talia o ia ma faatuatua i Lona Suafa, aumai e le Atua o le manuia ua taua i tatou o le fanau a le Atua. E le o le toto na fanau ai. Amene. E le o le loto o tagata, a o le finagalo o le Atua soifua. Amene. Ia, talitonu o le taualuga lena o le tatou polokalame. Ia, tuuina atu loa i le Susuga i le Taitai mo le faamaeaina o le tatou manaia o le manava o galuega. Amene. Amene. Ia, viia le Atua. Ia, talitonu o le, o le upu lena a le Atua. Ia, e taualuga ai foi le, i lenei vaega o le afiafi i le tatou manai, manava o galuega momoli atu i lou maota ma lou laoa. Agalelei foi le Atua i toega foi i lenei afiafi, ia aemaise foi le faasausauga o le paia mamalu o si o tatou atunuu, ia ma le aiga o le Faatuatua. Alofa tele atu le auaunaga o le Global King TV Channel i lenei afiafi, alofaaga momoli atu i le susuga i le faafeagaiga ia Reverend i le tama faatonu mo polokalame uma lava o totoe nei afiafi, agalelei le Atua faaauau lana faauuga mana. Ia, ma faamanuia atu le Atua i lenei afiafi i so tatou aiga. Ia, tumau atu i le Atua lona lava viiga nei ma aso uma lava se o le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Amen. Ia, Soifua ma ia ia le manuia. Atua. God bless all. Shalom.